Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
itamo po magmisa, Irreverendo Padre Elmer D. Magat. Dapat ako matulid ingka kondaraptan, lunos biyemo ating kaligtasan. Bitis ko matataglang talak at kinggabon apatag. Arapan din taong makatipon, inggino, yaing kakong puriyan. Miti punta mo king lagyuna, ning ibam po, ning anakam po, ning Espiritu Santo, ing ginumantabeya kaya kayo. At kaya ka, timurin. Kalaguran kong kapatid kang Kristo, si Siyentala, at ganakan din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat, magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Jesus, ika ing sinabi, ing kailangan keng mikakalugod, antimonong makanano mo keng liguran. Gino pakalulu. Gino, pakalulu. Ginong Jesus, ika ing sinabi, king kailangan milang luguran, pati na ring kekeng kasalang. Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginong Jesus, ing Espiritu mo yang mitutulak kay kami, ba kaming mikakalugod, antimonong makanano na keng liguran ng Diyos iba. Gino pakalulu. Gino, pakalulu. Pakaluluan mo kami, Gino, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kengan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Gino, inutos mo ing supilan miya, ing katawan, bayang lalong manatiling banal ing kaladwa. Ipagkalog mo sana, ing pangilagan mi, ing sablang pamikasala. Kanita, paulining lugot mo, mituntunla king kaburyan mo, ring puso mi. Itiyaduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, mabibye ampon magari kambemo, king kametunganing banal ay Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Daniel. Ginong Diyos, mitmukang dangalan at ikami gagalangan da ka. Tapat ka king kasunduan mo at papakit kang lugod ay kukupas karetang malugod keka at tutupad karing kekang kautusan. Ni kasala kami, meging makasalanan kami, ginawa keng kamalyan. Emiti paran ing inutos mong gawan mi, at gilutan mi ing mayap apepakit mo kaya kami. Eke me kiramdam karing talasuyo mong propeta, amig salita king lagyo mo, karing ari mi, at king mabilog mong bansa. Ika Gino, parati mong gagawan ing matulit, dapot maralas ing lalapastanganan mi, ing sarili ming dangalan. Yan ing katutuan tungkol kay kaming adyo, manoknangan Judea at Jerusalem, at pati na ring Israelita, akekang kinalat karing bansang makalapit, at makarayo uding lameging tapat keka. Ginoo, ginawa lang makarine ring kaya kaming ari, ding pamuntok mi, at makatwami, at mi kasala lakeka,
Mapaglunos ka at mapamatawad, agyang linaban kami keka. Eke me kiramdam keka, o ginong ke kaming Diyos. Inyang sinabi mo ke kaming mibiyebye kami, agpang karing kautusan na binyemyo. King kapamilatan daring talasuyo mong propeta. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Emo ke paparusan uliring kasalanan din kaya kaming makatuwa. Lunos mo kaya kami ibyemo ngining alanakeng kapanayan. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Saupan mo kami, O Diyos, akekeng talapagligtas. Sagipan mo kami at patawaran pamikasala mi. Alang-alang king lagyo mong marangal. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Paintulot mong ingsaing-sing, ding bihag miras king arapan mo, at king kapamilatan ning maragol mong kayupayan, ligtas mo lang. Kretang miyatulan kamatayan. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Kanita, ikami naman akekang memalen, at tupang kekang papastulan. Pasalamatan da ka, king kapilan paman, at purian alang kapupusan. Ginoo, emo ke papatulan agpangking depat ming kasalanan. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Magbalik ko kantatang ko at sabihan ko, Tatang, may kasalo ko kin Diyos at keka. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ingino mantabeya ke kayo. At keka ang timurin, Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus nga nakaring kayang alagad. Maging malunusan kayo nung makananuyang malunusan iibayo. Eyula atulan ding aliwa, at na kayo naman atulan ning Diyos. Kayo mamarusa, at na kayo parusan ning Diyos. Mamatawad kayo, at patawaran na kayo naman ning Diyos. Di na nyo laring aliwa, at di na kayo naman ning Diyos. Tanggap kayo kingustong takal, masiksik, dakal at maglapo ing mayabyeke kayo. King sukad, apanyukadyo karing aliwa, kari na kayo naman sukdan ning Diyos. Ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Pansinanta mo itang mumunang pamamasa
ing dalit apakibat at ing ebanghelyo, ring pamamasa tamongeni at chulangan king plural form. Ketang mumunang pamamasa ing propeta Daniel, litanya nala ring dakal akasalanan ding tao, plural ya ing kayang ginamit. King dalit apakibat ing kekatang pekibat, emo ke sana papatulan, plural ne naman. King gospel tamo ing Ginong Jesus nga na magsalitaya at king plural, buri na sabyan dakal. Ing buri na pong sabyan nini o metong kareng buri ng sabyan istong atintang gewang kasalanan, aliwa mo ing sarili ya ing may apektuan. Eya kabod singular ing kasalanan. At inyang social implication istong ginawa kang kasalanan atin siguradong may apektuan karing kekang kapatad. Mumuna ning diling may apektuan ing apong Ginoo. Uling ing kasalanan, pamanyalang sangya king kayang kautusan. Kakaduang may apektuan ilapin ding kekatang kapatad. Misip kayo pong kasalanan na ela apektado ring aliwa, alang kasalanan, adyang pang menalbekang pornography, mig-masturbate ka, atin siguradong tao, inalben mo, inimagine mo, may apektuan lareta, balu daman o balu, knowing or unknowingly, apektado la ketang kekang kasalanan. Anyapin ing pekamasanting, yapin itang pangilagan tayo ing kasalanan, kalupa na ning inyawad tamo king pamuklat a panalangin, a pangilagan misana ing pamikasala. Talakad tamo po at para karing panalangin ding malda, manyawad tamong kapatawaran at pakalulu king Ginoo, kabangatang sasabi, Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para king Iglesia Katolika, mitmong kababan na sanang tanggapan, ing atinya namang kamalian at kakulangan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing pamuntok tang sibiko, mitmong katapatan dosa ng tanggapan, ding karelang kamalian at pagsikapan dong itulit deti, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para karing milalako na pag-asa, akwara sanang akit king ikristo, at inyang makapasubaling lugod karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Para kiyakatangan, para titasan ng makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasantang patawaran na kataaning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ngini, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Oy pami nga tsubanwa, kukumpisal mi ing palpikasala kengan, ituro mo keng maging mapaglunos kalupa mo,
at parating mamatawad karing may kasala ke kami. Itiadwan mi kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya, iting tinape, adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabon, at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. May purihin Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap miya, iting alak adarawon mi keka. Alak kaibat ka ring ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. May purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katang daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo itindawon karing gamat mo, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplalata mo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, king pakalulumo, pakiramdaman mo sana ing panalangin mi, at ikabos mula king sablang panganib kete king yato, ring sablang beryan mong mirakayanan king banal mong misteryo. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanta beya ke kayo. At keka antimorin, Iyat na yula ding pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan daka kapilanman, ampon no ka rin man oy pa Diyos amalugod, ampon maganaka. Pagkalubme karing anak mo, iting panawon ning pamanisi karing kasalanan, at pamanyapat mayap karing kaparaming tao, king kapamilataning pamagmasusimi karing misteryo, amagkalob panibayong biye ke kami. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit mi ing ligaya mo, alang tuknang ngaming ang pupuri keka. Banal, banal, banal ka o Ginoo, banal, banal, at mayupayan Diyos. Mit mo ing banwa, mit mo ing yato, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king
katas katasan. Hosana, Hosana, King kakatas katasan. Mapalad yain daratang, King lagyuning Ginoo, mapalad yain daratang. Mapalad yain daratang. Hosana, Hosana, King kakatas katasan. Hosana, Hosana, King kakatas katasan. Ika pining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panegapumi, itugtugmi ing espiritu mo, antimo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan mula. At para kay kami, gawa na lang katawan ng pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pe pasalamata naka at pinuri, piraso ne ing tinape, dinwang neiti karing disipulo na ngana. Kwanan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti ya ing katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwane ing kalis pasibayo, pe pasalamata naka at pinuri, dinwang neiti karing disipulo na ngana, kwanan neiti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti yaing kalis ning dayaku, ing daya ning bayo ampon alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, Banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigagana kayo kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Sa sambanda ka, O Kristo, layong pupurian, uling king krus mong banal, niligtas maying yato. Uling ning krus mong banal, niligtas maying yato. inyangening gaganakan mi o mapamakalulong iba, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon miyakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugod, kambe ning ke kaming Santo Papay Francisco, ring ke kaming Obispo Florentino at Pasiano, ring ke kaming pari lalo na yapong Noli, yapong JP at yapong Mac. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminunanang pepay nawa, king pihong kapanayan, king pangasubling mebye, king pakalulumo,
idala mo lo, at ding sablang mayangon na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan, gawan mo kami ngan, karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kambe ng ningnuan a Birhen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ing nuan ay esposo na, kambering nuan mong apostol, kambering sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod keka, king keka baning panawon. Apuryan, ampon apaligayan dakasana, king kapamilatan ng Hesu Kristo ng anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon keya, kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka o Diyos ibang lubos mayupaya, manggaman king alangangga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamo, king iba karingamanong tiruning Ginu kekatamu. Ipami at banwa, misambanya ing lagyo mo. Datan ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning lugmo ket isulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyam ke kami king aldo ngeni, at ipatawad mo ke kami ring salami keka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mangay mo ke paisaul king tuksu, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami king sablang marok, oy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang nang mitmong ligayo, ning talapangabos ming i Hesu Kristo. Huling kekaing kayarian at ing kayupayan, ampong ing ligaya, manggaman king alangangga. O Diyos ay pami ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal akapulungan mo, layon meng pamayapan ampon pisan meto nga nagpangking kaburyan mo, ikang mabibye ampon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sana kapilan man ke kayo. At keka antimore. Pakit taming misasan metong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yatu, ibiye mo ke kami ing kapayapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, yo ing milalakoking kasalanan ning yatu, mapalad langan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat iyag kasimaying amano mo, kumayap na ako. Maging mapamakalulu kayo, nung makananuyang mapamakalulu ingib pa, nga na ning Ginoo.
Panalangin tamo. O Ginoo, iting pangayagom mikeka kaniting pamakinabang, linisana sana ing sablang bakas ning kasalanan mi, at ibat banwa, ipagkalub na ke kami ing kapaldanan para king kaladwa. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumantabeya ke kayo. At kekon timurin. Pakidukuyo po ring buntukyo para king bendisyon. Ginuadwan mi po ing bendisyon nyo. Kaniting penandit ay ti. Pagkaluban mo king patingapon at paraminggu. Mitmu king kabanalan. Eke sana gagawang nanumang kasalanan. Bangkanita miapektuan ing relasyon mi keka at ing relasyon mi king metong at metong. Bendisyonan mula po ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at lalo na ring masakit, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, pati na ring ke kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.